Sildubi Baptist Church amember SJB Noren Singnar amethang akhi pen ensi bordin pen ningkan kimi kechoji aphan lakh 2 an pipon. Lasonsi pini Matijong niphai 25 lakha 26 nong Duarbagori MAC constituency parlo Sildubi EBF pu amondoli along sitame alir alon pen Jisu amahang kethek talonpon. Bangso mei kachepahemphupon Pastor Chandra Tisso pensi mei chepahemphupon. Mei kangthur alun nong 66 arleng alunthui along enponsi mei chengpon. Adunthu Bible kaporhipon kardom enpon lake Amon Rongpi pensi enpon. Lapen osomar atum Bible ning kachibi apot pupon amei along Arnam alam kevan abang Princess Kro pensi jumesen alam thanpon. Lapen KAAC kacharipon Doctor Tuliram Ronghang pen kapathikpon amondoli tin aphan panongsi bangso cake sitame speaker pen ajoksi ingthanpon. Lapen kecho kejunji aphan SJB Sorkari Gaonbura Noren Singnar alanglitum hemtun isi Arnam aphan mathadi Xmas lapen ningkan kimi aphan lakh 2 an pipon. Lapen bangso amei mesen pen pachunpon.